Bagenderete ne chitaro echio abamererie abwo b'eserekari, omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia Jubilee omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i nigo agikeirie ebikore ase abasae bagenderete gotumeka bobe ase okoreta chiburaburu ase emesangererekano ya gesiasa. Nigo anyare koba gakoboria abarai gose egati y'abarai baria bagotumeka abasae bobe gotiga rimo rioka naboigo gonyara koba bagokora siasa chire chi'omorembe. Moriki oito Dipon Asanya namange. Matiang'i kuoma, Matiang'i kuoma, kuoma Ruto. Ase amatuko a bwango iga nogotera kwabeire gokororekana koreta omong'uso omonene ase emitandao. People power, our power. Ase rituko ria kabere etaro y'ababwatani b'okopinga eserekari ba United Opposition gose Alternative Government gotara ime y'orogongo rwa Gusii ase bono baikerana ime ye chinsemo ao ao. Ase enkwana yaye naboigo etaro y'omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i nigo bono aboririe abasae gotiga gotumekwa bobe ane negesiasa kobwatekana nigo atebire ebikora bingo buna ebio nigo bikobeka amagima abo aase akong'u eng'ana ekoirera barabwo gosiria nonya nobogima. Sisi kama Wakisii kwa kidesturi yetu sisi tunaishi kwa amani na tunatengamana na wengine. Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kuja kuingilia mikutano ya watu, kwa sababu una uhuru wa kufanya siasa yako vile wewe mwenyewe unataka. Gose bono tari boigo? Mbabasa gotoma abana b'abanto gokora ebikori buna biria twaroche igoro ng'a bache gosaria emesangererekano. Na kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya siasa ya uchafu kama hiyo, sisi hatuwezi kukubali na kunyamaza. Tumenyamaza ni kwa sababu sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haimaanishi tutaendelea namna hiyo na hiyo. Waelewe kabisa, haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza na tutaucheza sawa sawa. Ime y'omochie o Nyakoe ogotoka ebunge ya Kitutu Chache South nigo omosike Matiang'i aariganigwa nerombe y'ababwatani gati yabo nigo barenge nomosike Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, omojumbe o Kitutu Chache South omosike Anthony Kibagendi amo nabarai bande. Ase ensemo eyio nigo bono chingaki echio arorekana kogikeria omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache North omosike Japhet Nyakundi Oyio bono arwe okoboria gochika omoa amasikani naboigo koa abarai bande, ase atebire ng'a nabere buya kera oyomo konyora ribaga ase ogokora siasa chiaye ime y'ense ya Kenya, naboigo kogikeria egekore ki'omosike Anthony Kibagendi gwakwabisi korwa ase ebunge. Omochumba oino nkondama are kera rituko, ninwe mwamotoma? Ninwe mwatoma nyakundi andame? Nabasoroire abanto b'amarani, gaki motebie omwana oria ominto, ee, momotebie atware amasikani, gose oro tari boigo? Aba nabwo nainche bagonsiira, na togotara nabarabwo. Igo bono monto tagonkania, nere tiga mbatebie obomaene. Omomura oyo obakomochanda ase engencho tore nere. Bakomoa omogani botuko buna omorogi, bakomoira korwa, bakomoira gochia ase engencho tore nere. Namotagete kobagandia achande? Etare eye iga nigo yagokerwa nabarai bande bakoragwa nomoseneta bw'ekaunti ya Kisii Richard Momaima Onyonka ase atebire ng'a ase etare eye iga y'amatuko atato chinsemo chi'abobasi naboigo bomachoge nigo barachie goikerania etare eye iga ase okoraria omorembe naboigo gwakera ekoko omosike Doctor Fred Okeng'o Matiang'i. Abagengi abwo abwo Eugene Wamalwa tiga mbatebi iga, Mwaretire amasikani omogaka Matiang'i, eye nero minto. Korwa iga ase echira enene ya Nyakoe gotoka ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii eria neinkorokwa Dipon Asanya.